Berantem deh. Lu mau cari siapa emang? Siapa nih yang berani ngelawan dia nih? Dia berani? Lawan. Gua demen nih. Silat, habis gua. Jangan sampai kalah lo. Kalau kalah kita lo. Wes, jago juga dia. Asik, jago juga tuh anak. Berantem deh. Perhimpunan pencak silat, habis gua.